Цундела АллахӀ Дала боху: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Ша хӀора умматан ваийтина волу пайхамар ва ма вацара ваийтина, цара алий бе шайн уммате, шайн къоме, шайн юьрте, шайн гӀале: «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат дойла аша, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀахада шу. Аьлча дуьххьалера деана долу аят дарий? Ша кхоьллина ма дац адам я джинна шена Ӏибадат данне бен, боху Дала. Я джинаш, я адам шена Ӏибадат де бен кхоьллина дац ша, боху Дала. ТӀаккха хӀо пайхамарш боху, и шайна хаарх терра, хӀай нах, хӀай, Далла Ӏибадат де. Аьлча цу пайхамарш шайна хаарх терра боху, шу стенна кхоьллина ду хаьий шуна цу Дала? Шу хӀунда кхоьллина ду хаьий шуна цу Дала? Цу Дала шу кхоьллина ду аша цунна Ӏибадат дан. Цундела аша цу АллахӀан Ӏибадат дойла. И боху цара. «واجتنبوا الطاغوت», кхечу долу тӀагӀуташах дӀахадийла шу. И хӀун ду? Шаьш хьанал хьарам деш долу хӀуманах дӀахадийла шу, и АллахӀехь дита. АллахӀ воцчун кхечуьнга дехар дӀахадийла шу, и АллахӀе деха. АллахӀ Дела воцчун кхечунна тӀетовжар дӀахадийла шу, цунах АллахӀан бен тӀе ма товжа. АллахӀ Дела воцчуьнца бен чӀагӀо ма е. И АллахӀан хьакъ дӀало, цуьнца хьакъ ма къийса, и кхечунна ма ло, боху цара. Цундела Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлларг хӀун ду? Ӏадбита и шайн делой. Цхьана деле деха, ма кхайкха цу нахе, аьлла цо. Дика нах хилла цу хенахь, цуьнан умматехь хилла болу дӀабоьхкина. Амма уьш цаьрга доьхуш хилла, цаьрца хуьлу Деле доьху шаьш бохуш. Амма Нухь-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, ма деха царна хуьлу. Нийса цхьана Деле деха. Амма уьш муьтӀахь ца хилла. Аьлча хӀора вийна волу пайхамаро, цуьнан хилла йолу Ӏалашо хӀун ю боху, церан хилла болу хьехам хӀун бу боху Дала. ХӀора пайхамаран хилла болу дера бу: «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀахада. ТӀагӀут хӀун ду? ТӀагӀут иза иблис ду. ТӀагӀут иза массо а бусалба воцу керста паччахь ву. ТӀагӀут иза массо а хьукум ду шарӀаца догӀуш доцуш долу. ТӀагӀут иза хьан лаам бу, шарӀан дуьхьал баьлла болу. ТӀагӀут иза муьлхха хӀума ду тӀехдаьлла долу шарӀан дозанал тӀехдаьлла долу муьлхха хӀума, тоьхна долчу сизал тӀехдаьлларг шадерриге тӀагӀут ду. Цундела олу вай тӀагӀалма хи тӀехдаьлла. Шен хорша хьадогӀуш долу хи совнах долий тӀехдолий? Барзал. Гул. Иза тӀехдаьлла. Аьлча тӀагӀалма хи тӀехдаьлла. Совнах даьлла иза. Аьлча хӀокху стаго Далла Ӏибадат дан дезаш ду. Нийса шен тай тоьхна дӀаваха везаш ву и. Амма и эцу тайла дехьа а оьккхуш, кхечун Ӏибадат до цо. ТӀагӀут лаьцна цо кхиниг. Цу кепара и тӀех ма дийла, нийса цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала и ша дина долу хьукум ду иза, хьуна лаахь, ца лаахь аьлла дац иза. ХӀара иштта ду, делахь хьайна луург де аьлла харжам бац цигахь. «وما كان لمؤمن ولا لمؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة من أنفسهم». Дан ма дац, я иман диллина волу стаганна, я зудчунна Дала, я цуьнан пайхамар, субхьанаху ва таӀала, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума иштта ду хьуна аьллачул тӀаьхьа харжам хила. Лаахь дан, ца лаахь ца дан. Лаахь ца лаахь дан дезар ду цо и хӀума, боху Дала. Шена ша иман диллина хилалахь. Цундела и Ӏибадат хьайна лиъча деш, ца лиъча ца деш дац Далла. Цундела кхин тӀехь догӀуш долу аятехь муха боху Дала: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Сурат Исраъ чохь 23-гӀа аятехь. Хьан Дала хьукум дина хьуна. Аьлча хьан дӀаса сетто, хьийзо йиш йолуш дац хьуна иза. Лаахь, ца лаахь бохуш. Хьуна лаахь, ца лаахь хьукум дина чекхдаьлла ду хьуна, и хьукум ахь кхочушдан дезаш ду хьуна, хьо декъал хила лаахь. Хьо ялсамане ваха лаахь, жоьжахатех кӀелхьарвала лаахь, эхарт дийнахь. И хӀун ду? «ألا تعبدوا», и хьукум, Дала дина долу хьукум хӀун ду? Хьан харжам боцуш. «ألا تعبدوا», ахьа АллахӀ Дела воцчун, ша воцчун цхьаллиг цхьана Ӏибадат ма де аьлла, «إلا إياه», ша шений бен цхьаллиг цхьана Ӏибадат ма дойла. Аьлча хьан Дала хьукум дина, ахь шега бен ма доьхийла, шега бен ма кхойкхийла, шена бен тӀе ма товжийла, шеца бен чӀагӀо ма йойла, шен бен хьукум ма леладойла. Ша хьанал динарг хьанал ду хьуна, ша хьарам динарг хьарам ду хьуна, шен хьукум хьукум ду хьуна, кхидӀа дерг шадерриге тӀагӀут ду хьуна аьлла Дала хьукум дина. ТӀаккха хьукум дина Дала шолгӀа кхидӀа дерг хьан дуьйцу: «وبالوالدين إحسانا», ден-ненан дика хилалахь. Аьлча хьайна лиъча дика, ца лиъча Ӏеса хила йиш йолуш вац хьо ден-ненан. Хьайна лаахь а ца лаахь а ден-ненана муьтӀахь хила везаш ву хьо. Лууш санна ца лаахь.